Komi hankabi, mashallah, ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ali be a je kaŋ wo le ɲaama. Niŋ i ye a moyi Imam Saho, Imam Ibrahim Saho, ate le mu Ansar la président ti. Yoo, ɲininkaari kiliŋ ne tuta jee, bari janniŋ wo, m be a la kuma kiliŋ taa la, m be wo jansa la, ka a fo ko, politikoo mu feŋ ɲewondiŋo le ti, wo se a tinna moo kendoolu ye jamfaa la. Aduŋ bee be laariŋ ɲiŋ na ko, bankoo de politicienolu wolu le ka a mara. Saayiŋ fo ite moo kendoo duŋ ɲanta suŋ na le moo nooriŋo ye ite mara baŋ? Ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko daal, ŋa ɲininkaaroo kii moo bee kaŋ, moo bee si i faŋ ɲininkaa. Saayiŋ niŋ i ko hani moo nooriŋo maŋ ɲaŋ na m mara la, moo senuŋo le ɲanta m mara la. Saayiŋ niŋ a tara i la marali kaŋo be moo nooriŋolu bulu, i ɲanta a tu la i bulu le baŋ fo i ɲanta a taa la i bulu le? So bituŋ ɲiŋ mu ɲininkaaroo le ti meŋ ye a loŋ ko, ŋa a kii hakkilimaa bee ye. Yoo, niŋ wo bota jee Imam Saho, n na kuma labaŋo ke la meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, meŋ na kuwo ye m bendi jaŋ bii, meŋ keta Alhaji Konte ti, bota naŋ a ye Kuraana karaŋo la. N lafita i si fendiŋ fo Alhaji Konte la kuwo to, aniŋ fanaŋ, mennu ye a loŋ ko i be Alhaji Konte kele kaŋ, i be a kele kaŋ muŋ ne la, muŋ ne mu i la hadafoo ti keloo ɲiŋ to, i si fendiŋ fo wo fanaŋ to, bankoo diŋolu si nafaa wo fanaŋ na, wo koolaa, n si kumoo loo wo to, baawo jumoo fele a maŋ jamfa baake. Imam Saho, bisimilla. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam. I la ɲiŋ kumoo beteyaata baake le. I la ɲiŋ kumoo beteyaata baake le. N lafita i ye janniŋ, n ɲanta labaŋ na daameŋ, n be foloo la wo to, i ye kumoo meŋ fo. Tooɲaa tooɲaa, nte be wo jaabi la. Niŋ politikoo noota, ŋa a dii moolu la minnu be nooriŋ, m maŋ ɲaŋ na bula la i nooma. Ŋa m bee ye a je le ko Adama Barrow a be naa jaŋ waatoo meŋ na, 5 million te a bulu. Bari bii 207 millions be a bulu. Motoolu be a bulu meŋ ye a loŋ ko moto daa koleŋolu loŋ. Kordaalu be a bulu meŋ a ye wolu soto mintoo le. Woto wolu dulaa ɲanta jee ɲininkaa la le. A la salary maŋ a diyaa la. Aduŋ moo niŋ i keta president, hani moo ye feŋ dii i la, i maŋ ɲaŋ na a muta la. I taa te, bankoo le taa mu. Wo le la Kiilaa sallallahu alaihi wasallam biriŋ a ye moo kii ko i ye taa bagaasoolu kamma naŋ Yaman aniŋ wo dulaalu to. Saayiboolu taata, a naata, aniŋ bagaasoolu, bagaasi fudi fula. Ɲiŋ doo a ko ali taa ɲiŋ ti, ɲiŋ doo i ye ɲiŋ dii n na le. Kiilaa kamfata sallallahu alaihi wasallam, a wulita a loota mimbaroo kaŋ, a ye Ala tentu, a ko i ye ko ma balu qawmin, ŋa i kii, moolu la kuwo be ɲaariŋ, ŋa i kii, n ko i ye taa jakoo kamma naŋ, i ye naa, i ye a naati, i ye ka taa a fo ko ɲiŋ mu n taa le ti, ɲiŋ mu ali taa le ti. Niŋ wo maarii siita i faamaa la suwo kono, fo i be a soto, niŋ Adama Barrow fanaŋ siita Mankamankundaa, fo a ye meŋ dii a la, a be a soto la le baŋ? A faŋ motoo kono, a be a fo la ko kaari le ye motoo ɲiŋ dii n na. Fo janniŋ wo maarii, janniŋ i be ke la president, wo maarii maŋ motoo dii i la. Niŋ a ye a dii i la, bribery loŋ, a lafita ka i la feŋ ne soto i buloo kono. Moo ɲanta jee loŋ na. Fulanjaŋo ŋa wo tu jee, n maŋ lafi ka n daa nondi wo kuwo to. Bawo Adama Barrow be bo la le on the 4th, inshallah, Ala la mansabayaa la. Haa, bawo a taa sariyaŋo la kuwo bee landi. Politikoo le naata, wo le be a guide la. Moolu maŋ wo jee loŋ. Diinoo la sariyaŋo be looriŋ ne. Mansa Tallaa ye a naati ɲaameŋ, Kiilaa ye a dii n na ɲaameŋ, sallallahu alaihi wasallam. Politikoo naata a be a guide la ka a samba wo ɲaama. Bawo niŋ tiɲaaroo keta, problemoo keta, jumaalu le be wo kuwo kisikisi la? Mansanoolu be muŋ to, i be politikoo le kono. Wo politikoo wo le be n na diinoo ɲiŋ guide la ka a samba, i si a je ko a kana tiɲaa. Niŋ mansa te jee, politikoo maŋ beteyaa. Woto moolu be seli la ɲoo kaŋ ne ko beeyaŋolu siloo kaŋ. Faloolu, jatoolu ka ɲoo domo ɲaameŋ sila wuloo kono, hadamadiŋolu fanaŋ be ɲoo domo la wo ɲaama le. Diinoo doroŋ maŋ moolu bondi wo to. Politikoo naata a be moolu guide kaŋ ka a samba. Niŋ diinoo la kuwolu mu, alimaamoolu ye a fo, i ye kumoolu fo, i bataata, i be a fo kaŋ, kollonnaalu be a fo kaŋ, hani kabi kolo. Bari niŋ mansa naata a ye a buloo likiliki doroŋ, kuwolu ka tembe le. Bawo Mansa Tallaa ye a fo n ye, a ye a fo n ye, a ye a fo n ye. Moolu maŋ Adama Mansa Tallaa la diyaamoo, ŋa a moyi bari m maŋ a taamandi. Hani n na seeku kundaa faŋo, n na alimaamu kundaa, n na ustaaz kundaa. Jenkoo bi jee. Jenkoo bi jee. Tooɲaa ɲiŋ be wo fo la, ŋa wo fo. Bari Ala la kumoo ye wo tu jee, m maŋ wo lamoyi. Itelu ye meŋ loyi doroŋ, wa ati'u llaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ŋa wo le doroŋ loŋ. Ali bula, ali Mansa Tallaa batu, ali bula Kiilaa nooma, aniŋ diina ali la ɲaatonkoolu. Wo ɲaatonkoolu, wo mu jumaalu le ti, Mansa Tallaa ko n ye ɲaadi? I ka daŋ wolu to. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Niŋ ali ye ɲoo saba kuu la, jumaalu le jubaa be ɲoo saba la jaŋ? Fo ntelu niŋ Kiilaa le be ɲoo saba la? Ntelu niŋ Ala le be ɲoo saba la? Well, ntelu niŋ hadamadiŋolu, ntelu le be ɲoo saba la ɲoo teema. Ntelu mennu be ɲoo saba la, niŋ n waalita kuu la doroŋ, ŋa a murundi Ala kaŋ, aniŋ a la Kiilaa, sallallahu alaihi wasallam. Wa ati'u llaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Muŋ ne ye a tinna ali buka aayoo labaŋ? Janniŋ ɲiŋ aayoo bi naa, a ye n yaamari foloo, a ye ɲaatonkoolu wolu mennu ye a loŋ ko m be jikiriŋ mennu la, a ye wolu le foloo maa. A ko ɲaadi? A ko i ye tiliŋ. A ko loŋ ko i ye tiliŋ. Niŋ i maŋ tiliŋ fereŋ, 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 n be i tilindi la. Seydina Abubakar ye wo le fo. A ko i ye n ke ali ɲaato, inni wullitu alaykum wa lastu bi khayrikum. I ye nte ke ali ɲaatonkoo ti. Bari n maŋ beteyaa, ali maŋ fisiyaa ali ti. Niŋ n tilinta ali ye n tiliŋ, niŋ n maŋ tiliŋ, niŋ n tilinta ali ye n maakoyi. Niŋ n maŋ tiliŋ, ali ye n tilindi. Jaŋ juubee, i ka kumoo meŋ fo. Saayiboo ko Seydina Umar ye, Seydina Abubakar ye ko, niŋ i maŋ tiliŋ, qawwamnaka bi suyufina. Niŋ i maŋ tiliŋ, n be i tilindi la n na faŋolu la. I kana a fo ɲiŋ jaŋ ko moo buka ɲaatonkoo, i buka a oppose. Bari bii, n be daameŋ jaŋ, n si Adama Barrow, n si a oppose bii, n si a oppose siniŋ, n si constitution o to. Niŋ i ye constitution right now, Adama Barrow maŋ ke president ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Baawo muŋ ne, a jiita le, a bulu kenseŋo, bankoo bee moo kiliŋ ne, wo le mu vice president ti. Adama Barrow aniŋ Ousainou Darboe bee kaŋ bii. Baawo bee maŋ ke president. Yaa, sanji 5, Adama Barrow la time o banta. Saayiŋ muŋ ne be a dundi la jee, niŋ a naata win kotenke? Ala maŋ tanka la wo duŋ to, Ala kana a win. Saayiŋ niŋ n be winta, n doo le be ke la president. Masala buka mistake de. Ntelu le ka mistake. Adamadiŋolu le ka mistake. Adamadiŋolu ka, bari Masala maŋ mistake. Woto, ustaazolu, ali ustaazolu, ali taalu ye taa kuwolu loŋ. Ali ye diinoo karaŋ. Ali ye muqarana ke bayna ad-din wa siyasa. Wa tahallaw bin naqdi, an-naqdi an-nazih. Meŋ ye a loŋ ko criticism meŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ. Ali ye a karaŋ politikoo kono aniŋ diinoo. Bari kana naa doroŋ ali ye sii, ali ye a fo ko, niŋ moo i be. Right now, Adama Barrow maŋ ke president ti. Because muŋ ne mu, a be siiriŋ jee, a la waatoo banta. Waatoo meŋ na i ye nomination o ke, aniŋ Ousainou Darboe bee kaŋ. Ate feŋ fo la n ɲe bii n be meŋ moyi la. Woto ali si ali hakkiloo tu. Wa ati'u llaha wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum. Adama Barrow doroŋ te bii. Ulil amri minkum, Ousainou Darboe fanaŋ daa bi jee. Ɲiŋ parti toomaalu bee daa bi jee. Because bee mu ka moo kiliŋ ne ti bii. Right now a be siiriŋ State House la doroŋ, bari a maŋ ɲaŋ na sii la jee. Hani a be kuu la, politique, constitution ye a fo n ɲe ɲaameŋ, bii a maŋ ke president ti. Bankoo be dendiŋ ne, a be under state of emergency. Vice president le be bankoo fo election o ye ke. Election o keta waatoo meŋ na, meŋ winta, wo le mu president ti. So i ka a fo Mari ye ko president elect. Ɲiŋ doo mu president le ti fo a la mandate ye baŋ. So woto outgoing president. Outgoing president. So woto, ustaazolu, ali kana moolu malundi. Alimaamoolu, ali kana moolu malundi. Ali ŋa taa ŋa kisikisiroo ke. Ŋa n na bankoo kanu. Wallahi, ali maŋ bankoo kanu n ti. Ntelu fanaŋ bee le kafuta ɲoo ma, ntelu be keloo ɲiŋ meŋ na Majmuatu Ansar. Ntelu be ɲiŋ keloo meŋ na, n be a ke la ali bee le ye. Ali bee tuloo be a la. Ousainou Darboe ko niŋ a winta a be feeroo ke la madrasa niŋ majlis dulaa, ka i fanaŋ na hakoo dii a la. Woto alhamdulillah, ntelu si n sisoo konkoŋ Ala la mansabayaa to ka a fo ko, we participated a lot ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ ka a naati. Haa, woto alhamdulillahi rabbil alamin. N si a fo i ye ko, politikoo maŋ ke feŋ nooriŋ ti, niŋ i ye a je a noota doroŋ, meŋ ŋa a nondi, wo le ye a nondi. Bari politikoo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a noota. Because hani kiilaa la waatoo sallallahu alaihi wasallam, i la masjidoo to, a la jaamewo to, a ka ɲiŋ politique kuwolu bee samba wolu to, a ye diina kuwolu samba jee, a ye kiitiyolu samba jee, a kiliŋ keta alimaamoo ti, a keta rasuul ti, a keta kaadi ti, a keta kote doroŋ, a be ke la i bulu maloo le ti. N be Ala daani la subhanahu wa ta'ala, fo a si n so hayiroo la, n be a tentu la wo kaŋ. Moolu mennu ka wo kumoo fo, wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i maŋ kalamuta. Politikoo maŋ ke kuu nooriŋ ti. Niŋ kuu nooriŋo loŋ, alifaa kallankewolu te i daa bula la jee. Niŋ i ye a je a noota, moo nooriŋolu le ye a nondi. Bari politikoo nene maŋ noo. Niŋ n ko politikoo be nooriŋ, ŋa n daa bula jee, woto n na diinoo fanaŋ be noo la le. Haa, n na diinoo be noo la le, baawo muŋ ne mu, politikoo ɲanta meŋ kele la diinoo la, politikoo ka maakoyi wo le kele. Niŋ n ko politikoo be nooriŋ, ŋa n daa bondi jee, woto n be a tu la moolu le bulu mennu ye a loŋ ko corruption o, i be wo le naati la n na bankoo kaŋ. Aduŋ corruption o mu fasaad le ti. Fasaad mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, fasaad wo le mu corruption o ti. Mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, Mansa Alla faŋo maŋ lafi a la. Inna alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasada. Moolu mennu ko i ka Ala kele. Armed robbers, moo kuruŋ, mennu be moolu la kuwolu suuɲaa la, i be moolu la tilimbaliyaa la. Wa yas'awna fil ardi fasada. I be tiɲaa la, tiɲaaroo samba la bankoo kaŋ, i be tiɲaaroo janjandi la bankoo kaŋ. I be katoo ke la pour ka tiɲaaroo siyandi bankoo kaŋ. Mansa Talla ye laahidi jawubaa la. Muŋ ne be jee? أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Wo to tiɲaarilaalu, mennu ko politikoo mu feŋ noori, wolu le mennu ye a loŋ ko i lafita politikoo ye, a ye noo, itelu ye tiɲaaroo ke. Bari n si a fo i ye ko laa wa kalla. Wo te ke la jaŋ. Mennu fanaŋ ka wo kuma siifaa fo, ali wo kumoo bula. A maŋ ke kuma kende ti, ali kana a fo. Alifaa baalu le be politikoo kono. Niŋ i ko politikoo mu feŋ nooriŋo le ti, wo to i ye alifaa baa, i bulata alifaa baalu le la. Politikoo maŋ ke feŋ noori ti. Politikoo, n kaŋ na diinoo maakoyi ka a samba wo le la. Diinoo naata i ye sariyaŋo la kuwo bee landi. Politikoo le naata, wo le be a guide la. Moolu maŋ wo jelu loŋ. Diinoo la sariyaŋo be looriŋ ne. Mansa Talla ye a naati ɲaameŋ, kiilaa ye a dii n na ɲaameŋ, sallallahu alaihi wasallam. Politikoo naata a be a guide la ka a samba wo ɲaama. Bawo niŋ tiɲaaroo keta, problemoo keta, jumaalu le be wo kuwo kisikisi la? Mansanoolu be muŋ ne to? I be politikoo le kono. Wo politikoo le be n na diinoo ɲiŋ guide la ka a samba, i si a je ko a kana tiɲaa. Niŋ mansa te jee, politikoo maŋ beteyaa. Wo to moolu be seli la ɲoo kaŋ ne ko beeyaŋolu siloo kaŋ. Faloolu, jatoolu ka ɲoo domo ɲaameŋ wuloo kono, hadamadiŋolu fanaŋ be ɲoo domo la wo ɲaama le. Diinoo yaata i ye kuwolu fahaamu. Londoo maŋ ke ɲiŋ ti doroŋ i ye a karaŋ wara. Fahaamoo wo le beteyaata. N ka kuwolu fahaamu. Niŋ i ye a fahaamu doroŋ, moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko lonnaalu lemu, bari i maŋ ke fahaamurilaalu ti. Wo le mu problemoo ti. Niŋ i taata doroŋ i ye a karaŋ, i taata Saudiya waraŋ i taata jana, wolu bee la kuwolu samba kaŋ ɲaameŋ, i ko i ye wo samba Gambia, a te possible noo la. Gambia, we have Muslims, we have Christians. Christian bi jee, laa diininoolu bi jee. Wolu fanaŋ bee la hakkoo lemu. I ye a karaŋ bukoolu kono, ko kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam waatoo, Alyahuudoolu bi jee, wolu maŋ ke Musilimoo ti, a maŋ i toora. Seydina Umar naata, Seydina Abubakar naata, a ye Alyahuudoolu, mennu maŋ ke Musilimoolu ti, a ko i la sali dulaalu, ali i tu jee. Moo kana i toora, moo kana feŋ feŋ di. I be muŋ ne ke la, i be jizya le joo la Musilimoolu yaa. Wo lemu tax. I ye tax joo, bawo muŋ ne mu, sariyaŋo ye meŋ fo, luwaa ye meŋ fo i ye, Musilimi kundaa bee be i guide la niŋ i la bagaasoolu feŋ kana fili, feŋ kana tiɲaa. You understand? So wo lemu kuwo ti, ustaazoo, ali taa ali ye ɲiŋ feŋ siifaalu karaŋ, ali ye naa, ali ye a loŋ ali be ke la ɲaameŋ, ɲiŋ bee mu politikoo le ti. Seydina Abubakar tawalla ri'ayat ha'ula'i nas kulluhum. Ɲiŋ moolu bee, a la soojaroolu, Muslim soojaroolu, wolu le marata wolu bee la kuwo la, meŋ feŋ kana tiɲaa i bulu, moo kana boyi i kaŋ, i la, meŋ ye a loŋ ko security wise, itelu le loota a kaŋ. Muŋ kamma la, itelu si jizya joo Muslim kundaa. Bari imagine, i la wo tax i be meŋ joo la Muslim kundaa, wo le naata dooyaata baake ka tambi Yunan la kuwo ti. Greece, waatoo meŋ na Christianolu ye bankoo taa duniyaa kono, i ye semboo taa. I ye tax baa kataŋolu laa moo, Christian niŋ Musilimoolu, hadamadiŋo bee kaŋ. Bari Musilimoolu ye a talaa le. I ye a je wo le ye a tinna hani jakoo, Mansa Talla ye a ke ɲaameŋ. Wuli kiliŋ, i te kudi baa joo la. Wuli kiliŋ, 25 doroŋ. I ye wuli kiliŋ, that's 25, i be wo le bondi la i la jakoo to. Rubul usur. I ye a konti kiliŋ, fula, saba, naani, 10, 15, 16, 17, 10. Wo 10 jaŋo, i ye a talaa naani. I ye 25. Ɲiŋ ɲoŋ kuwo ti. You see, so Musilimiyaa ye a ke ɲaameŋ, wo le mu loŋ kuwo ti. Woto m be a fo la ustaazoo le ko, ali ŋa taa ŋa karaŋ ŋa kuwolu fahaamu, ŋa naa sii ŋa kuwolu fenke. Aduŋ Adama Barrow m be a oppose la bii, m be a oppose la siniŋ, m be a oppose la sinindiŋ. Because muŋ ne mu, a maŋ ke president ti. Niŋ i ye a moyi Ala ko waati wo la sutura, a be moolu le ma mennu ye a loŋ ko moo kendoolu, Adama Barrow ye faniyaa fo moo bee ye jaŋ. M bee ye wo moyi le. Kiilaa ko n ye sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiq thalatha. Fo ustaazoo, ali maŋ ɲiŋ karaŋ primary school, ali telu le ye n karandi wo la. Saa ali be bulu, ali be tooɲaa, ali ŋa tooɲaa fo. Niŋ ali maŋ haaɲi tooɲaa fo la Adama Barrow ye, ntelu be haaɲi la ka tooɲaa fo Ba Ousainou ye. Bawo ŋa a loŋ ne ko m bee la bankoo mu. Ntelu te taa ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko be presidentolu faa la de. Ntelu ka presidentolu balundi le. Wo le ye a tinna Ba Ousainou niŋ a naata m be a balundi la, m be a balundi la ɲaadiŋ, m be tooɲaa le fo la a ye loo siloo kaŋ. A wulita a be feeroo ke la madrasa niŋ majlis dulaa, ka i fanaŋ na hakoo dii a la. Woto alhamdulillah, ntelu si n sisoo konkoŋ Ala la mansabaa to ka a fo ko we participated a lot ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ ka a naati. Haa, woto alhamdulillahi rabbil alamin. N si a fo i ye ko, politikoo maŋ ke feŋ nooriŋ ti, niŋ i ye a je a noota doroŋ, meŋ ŋa a nondi, wo le ye a nondi. Bari politikoo maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a noota. Because hani kiilaa la waatoo sallallahu alaihi wasallam, i la masjidoo to, a la jaamoo to, a ka ɲiŋ politiki kuwolu bee samba wolu to, a ye diina kuwolu samba jee, a ye kiitiyolu samba jee, a kiliŋ keta alimaamoo ti, a keta rasuul ti, a keta kaadi ti, a keta qaidul jais ti, a keta ɲiŋ bee ti. Ɲiŋ bee ka ɲiŋ bee la kafuɲoomaa, i ye a dundi politikoo kono. Biriŋ a bota jee doroŋ, sallallahu alaihi wasallam, Meŋ naata jee, Abubakar, kiilaariyaa kuntuta ferep. Kiilaariyaa te jee kutenke. Jumaa le be jee? Khalifa. Khalifa m be a fo la jumaa? President. Wo le mu president. A maŋ ke rasul ti. Khalifat Rasulillah. Wallahi. I maŋ a fo vice rasul, naib rasul. La. Abadan. I ko Khalifat Rasulillah. Ate le kiilaa khalifa. So khalifa wo le taata fo Amirul Mu'minin. Amirul Mu'minin jumaa le ti? Wo le mu president ti. A fo bii moolu ye i daa kara, bii wo le mu president ti. Wo le mu umaraawo ti. Wo le mu mulukoolu ti. Wo le mu ru'asaawolu ti. Ɲiŋ tooleewolu be naa hani kabi i be moolu ɲaa fenke la, i ɲaa be tu la. M be a fo la i ye ɲaameŋ. لهم عقول لا يفهمون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها. لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها. Saayiŋ muŋ ne mu? Ali faŋ. Inshallah. Wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i maŋ meŋ beteyaata, i ye kuwolu fahamu. Londoo maŋ ke ɲiŋ ti doo ye a karaŋ wara. Fahamu wo le beteyaata. Kuwolu fahamu. Niŋ i ye a fahamu doroŋ, moo jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko lonnaalu lemu, bari i maŋ ke fahamulaalu ti. Wo le mu problemoo ti. Niŋ i taata doroŋ i ye a karaŋ, i taata Saudiya waraŋ i taata jana, wolu be i la kuwolu samba kaŋ ɲaameŋ, i ko i ye wo samba Gambia, a te possible noo la. Gambia, we have free Muslims, we have Christians. Christian bi jee, laa diiniyinoolu bi jee. Wolu fanaŋ bee la hakkoo lemu. I ye a karaŋ bukoolu kono, ko kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam waatoo, Alyahuudoolu bi jee, wolu maŋ ke Muslimoo ti, a maŋ i toora. Seydina Umar naata, Seydina Abubakar naata, a ye Alyahuudoolu, mennu maŋ ke Muslimoolu ti, a ko i la sali dulaalu, ali i tu jee. Moo kana i toora, moo kana feŋ feŋ di. I be muŋ ne ke la, i be jizya le joo la Muslimoolu yaa. Wo lemu tax. I ye tax joo, baawo muŋ ne mu, sariyaŋo ye meŋ fo, luwaa ye meŋ fo i ye, Muslim kundaa bee be guide la niŋ i la bagaasoolu feŋ kana fili, feŋ kana tiɲaa. You understand? So wo lemu kuwo ti, ustaazoo, ali taa ali ye ɲiŋ feŋ siifaalu karaŋ ali ye naa, ali ye a loŋ ali be ke la ɲaameŋ, ɲiŋ bee mu politikoo le ti. Seydina Abubakar tawalla ri'ayat haula nas kulluhum. Ɲiŋ moolu bee, a la sooja.